belum jamin, ilmu makhluk feta potensial tira, sebagai mihoti ia kondisau nebe maka saudável. Hamutu kohau Adriana Garcia, iha programa Feto iha Careira. Bagi edisau ide ne, ita iha feta talentosa, kreativa, no iha experiencia iha area entretenimento ninian. Nunemos, nihalau negosio iha restaurante, cafetaria no pastelaria. Hakar katene kona bania, ita kompanya lai nia perfil tuirmai. Ser pionera primera feto Timor, nebe foti estudo iha area artistiku. Mesmo la hetan suportasau masimo usi familia no kolega, mai be hote mozia no disiplina, finalmente acaba licenciatura ia Coimbra, Portugal. Tanba akara tebe sai ser unika, no halo buatira nebe uniku, sai anesan motivasau nebe tenik, usi feto Timor, Denizia Romana Guterres Leon, nebe konyesida honaran Nina Leon. No oras ni dadaun asumiknar ngudar empresaria ba negosiante restaurante Mr. Frango, cafetaria no pastelaria. Alen dene ia jornada karirania, hetang ona experiencia negosio usi familia rasik, liu-liu ni aman rasik. Mai be inan feto Timor Nina Leon, implementa ser artistiku ia negosio, nebe sai uniku, tanba kria reseta rasik halo sai kreativa tebes. Mesmo cada serviço a soro desafio show oi, mai be inan feto Timor uan Nina Leon ne, kair principio fahe tempo, entre sa inan artista no negociante. Tamba ni aman matebian sempre fo motivação, dehan, kada one kosar ben bale osang, se oha karak hetan osan, tenki hamrik, luta no serviço. Ia parte familia nian, sempre halos istaun ba tempo, la oho sucesu, tamba ninia sucesu ne, hetan suporta masimu usi familia tomak, liu-liu oan feto fara no oyara. Tamba familia forti, na saun mos forti. Dias belum jemen, ini malu feto potensial sira. Ita akompanyo na perfil ita nia bainaka ba iha ita mo dunia. Nada dao me hao mutu ko na ho mana Denizia Romana Guterres Leon. Nebe maka konyesidi li ho mana Nina Leon. Nebe maka disponibil ona ho di partilia mai ita hotu ko na ba ni esperiensia no konyesimento sira. Hola mana. Hola. Dia kelae. Dia sempre. Oke, gracias a Dios. Dia. Dik mana tebele partilia hela mai ami. Kona baita niya prosesu wa estudu, liliu serma ka motiva ita hobi foti estudu ya area artistiku sendiri. In primer lugar, obrigada ba konviti. Me makili na hau atu entrevista kona bahana experiencia durante ida nei. Hau foti kursu ya estudu artistiku ya Coimbra, Portugal, licenciatura. Nuda Timor-Oang, feto Timor-Oang bema ka primera vez. Asai kursus sia 2012, hau acaba ni kursus sia Coimbra. Motivo ni bem makau hili, é uma pergunta interessante, tamba seda. E altura na ba, hau la hanoin sena maka tua kar foti, tamba prosesu nenaro, e tamo stama ia prosesu dala barak ami ni bem makin frente ia Portugal, o dificuldade ni bem mak falta buat barak, principalmente lingua portuguesa. E aí, hau hanoin feedback ba hau ni pasado, sere maka gosta. E entretanto, hau harefil fali hau ni pasado katak hau gosta pinta, hau gosta ting, hau gosta buat barak be mak hau akara kili ba idane, então hau foti kursus idane. Kursus estudos artísticos, quando hau foti 2009, foi ensai, sira foi em funda curso ne ia 2008, entretanto, hau hili danei. Mai be, quando hau hili danei, ia ema barak ladung satisfeitu, liliu hani familia, kata, tamba seda minya kar kili kursu arte. Tamba altura naba, barak, studanti barak, liliu itania povo, toto kar kalai ba politika, halai ba empresaria, halai ba parte, principalmente politika. E então,
how hili area dan memang konselo. E mesmo assim, a minha colega Sira próxima, mas for de antambaceira, ou aquele curso, né? Futuramente la ia, nila benefício. Mas bem, ho, a minha teimosia, ou aquele que foi na fata em cursos, né? Mas hoje em dia, eu acabo o curso, né? Em 2012, e ser primeira feitora na mesma que foi o curso, principalmente em Timor-Leste. Parabéns, mana. E tá nessa pioneira, é bem a curso da Nerasek. Então, mana, nessa ouvem, já me barra na mesma cala, concorda ou lá satisfaço, decidão na beca, mana, foi. Então, no momento, mana, foi a área da né, mana, nessa, e já na imaginação. Já tá depois de mana, foi a área da né, mana, a carcala mudança, rumo a calai. Yeah. Também da mesma, como é uma barra que ela é satisfeita, ela concorda com a área da mesma capote. E é né, com motivação, uma casa mais alta. Ela quer ser única, ela quer que ela bote da mesma única. E então, a noite em casa, quando ela acaba, ela quer que ela bote da mesma única. Então, durante o processo do curso e estudos artísticos, how implementa buat barak. Entah how funda na grupu kiko wansira, how funda na labari wansira nebe mak mori siya Portugal. Halo na grupu sirnia grupu dansa, how involve na sirni inang, tama ona ya amini grupu idane, ho di bele. Hatudu dansa, hatudu itene gastronomia, hatudu ya parti buat barak nebe mak kita bele hatudu ya rai liut, principalmente ya Portugal. Ya ne mak hawakar katudu katak, arte e cultura, principalmente arte de Timor, é única. E então, e Portugal chama a atenção uma casa desse povo Portugal ser catac. Timor né, e a cultura é mesmo única. Timor né, e a arte é mesmo única. E é mesmo lá mate a minha luta ser feito entretenimento, feito artística. Mana, kita lihat pada pada mana estudo depois de mana acaba mana estudo de artístico minha, pensamos que mana bela implementa fala e conhecimento na experiência tira depois de graduar licenciado de artístico. Yeah. Quando eu tava fofão, nessa cara que dia, vou tirar estudos artísticos, né, e Europa, não tem nada a ver, né, bem, mas diferente, los, tamba estudo de, né, ni halai liba estudos europeus. Estudos na mesma e a altura na mesma quando a escola ia na ia Indonésia, te, época Indonésia, lá ia batida na mesma hanesa na mesma com outro poti, mas bem como a gosta da arte, mundo da né, então a motiva a ensa a outro cara que luta na fatem ba arte da né. Então, how implementa how minha curso de né e quando how a tua acaba ona how dia antes de regressa a Timor how tem ser halo buat ide que única a Coimbra então how envolve how minha ang e a Câmara Municipal de Coimbra nessa é uma bolo rena ba walikota ou bupati e rena ba envolve ang rena ba e how tama do niki a grupo buat ide e consegue hari duni kita ni stan boa tida ia na ba nudar bandeira Timor ida ho stan Timor Wanda Timor nia ia na mama ami halo sasansar ne espor sasansar ne li liu batais liu bahang tenian i dansa ia okasiau inda ne mak hau pun vida grupu ida husi Timor ba dansa ia na ba mos ami envolve ho amo Dons Menes Belo, e bem que me lança o teu livro, meu livro o teu Renabá, e é nem destaque uma caslos a uma imagem, a uma imagem e a uma notícia sai em Bacatac, no da feito ainda bem que Brani do Nick Hamri, Lori grupo Rusi Timor, ba a tua ia Portugal, e how sente nem botir que mais how orgulho ba uma anrasi. Aprende honrado. Kata será que kau aprende e é nem que kau te implementa e vale a pena. Mas kata difícil, mas kata difícil. Mas nem sempre kata
tahu sih aprende, mabe conhecimento na minha querida ia ter prestígio a turi a prática. E o valor não é ir a turi a prática. Exatamente. Tamba quando te estuda e te estuda de, mabe e te la implementa e te la possa e ser uma que te estuda la valida. Mabe como Ramos gosta o experiência na bem uma carreta antena ia Timor antes de Hau baia Portugal, desde o que era sabe envolver na minha grupo tem na dança, botang, mouse na bem agora senior, car arte cultura, ao aprender o sira. Então, tô na ba, ha foi uma experiência ser na bem ma ia Timor, lori baia Portugal, ho estudo na bem ma botang ma casa ba hau, e de nem kata hau sente kata fácil e talau nisso né. E fura que teve semana. Mana mos bele partilha ela karik mana envolve ija atividade entretenimento ruma. Sim, ia ne hau antes de onso wen hau tete kata antes de hau regressa mai Timor 2014 hau halau entretenimento e oida bot ia na ba mak ami poti ami envolve comunidade Coimbra Sira ia 300 stan ia muito com a Câmara Municipal, a me envolver na ba, e depois quando a filha falei mãe, começa lá no grupo, e envolver a água na entretenimento, um dos entretenimento na bem, mas how nuder sai conceptora bot mas já com Ellen Festival e já com Ellen Festival outro e depois Tinancoto, já com Ellen Festival né nessa conceptora da nomos Bahia mudar vice-presidente e depois de acaba de acaba o si já com o festival a Mirasi Caria a minha grupo ida o Dream Event Creative o grupo a minha rap depois a minha Hari Festival DJ e em breve mos si realiza o festival segundo festival DJ né ia Itania ia Dili e depois o evento que ser na bem mais envolvido né. Mana liga o mana minha experiência estudo sira na mocha atividade extreme que mana envolve ba ya Timor tanto de Portugal cari tu jeza ti uruma na benta mana hasoro durante mana nia estudo ya ya is a few bot tamba ite envolve na itene ang ane sang nuda artista feto ida ainda por cima oang entretenimento nei dala bara kalai liuba ema bolo entretenimento nocturno halai bakalang entau ida ne desafio ida ma hau nuder feto ida dala ruma sai fila kalang fila madrugada mai cedo desafio bara dala ruma sa ami atu halona entretenimento ya performance ida hetang impacto de kategori kita balai ya polisia o kita balai ema na bane halai la problema mai ami hansa hau nuder feto ida desafio ida ne. Depois uinsa dela rumansa hamrik entre mane barak peto mesa denemos desafio da mai hau ema bar hare hau kata de e ni peto mesa ki de humane lubu kida mas mas ne laha mate hau tamba hau mrik na ban muda peto profesional ida peto ne mema kat servisu ba ida ne lo os tamba hare ba hau ni ang mai be tambahan di karriera, tambahan di profesi yang lebih makau poti atau yang cara implementa. Ini juga kata mana prinsip yang penting ya, mas ke ya preconceito itu yang lebih makau ya hatu dulu bang mas mana nak pati manten prinsip itu di realize mana ya beta sound sih. So akar hatu dulu det kata fetom mas bele, nih seja hau mesak, hau yang one nang rua. Mabe hau akar hatu dulu kata akar ser mesak, disizam foti mesak, tensara merik mesak. Labele tau enfrenta. Mate ne buat tidak kata dia. Hau bau oeng abang bayi rua hau mate. Se hau kanek oeng abang bayi rua hau kanek. Mai se agora hau la luta hau la hakat hau manteng na fateng hau nia iya ne. I sera mau hau sekolah, i sera mau kawetang, sera mau kau ni nang amang nia hakarak mate iya ne. Labatang ona. Abi hau akar katuru kata. Hau peto ida bela hambri. Okay, mana kita liga fila kali ya tenye konteksu Timor. Gimana nia perspektiva ya area apa nia? Dan bema kita presisi atau bela desenvolve.
Itu precisa em desenvolver buat barak. Timor, Timor barak na bem que sira compreende sira. Ita ten dia arte, ita ten dia cultura. Ma be ita ten dia kata ligação arte ou cultura ne mensa. Cultura ne mensa. E mo tota ten kata dia. Ah, o car cultura. É verdade. Ma be cultura mensa. How mo se cultura ha unian? Então, cultura ne geral, cultura específico, seda. Cultura hanya uma lisan, hanya lisan ne seda. Nebe Timor barak sira compreende ida ne. Ia area ho toto te precisa, Timor precisa Timor precisa desenvolver arte ia buat barak. Liliu artista sira, ten ser suporta artista jovem talentoso sira. Ida ten ser suporta. Ia nudar hau hasai ba estudos artísticos. Hau nudar ne sakarik dia. Emang husu dia estudos artísticos, estudos sobre sira. Estuda nebe mak arte em geral hotu. Estuda o ensaio sobre arte, o ensaio artista ida hambriko nia obra. Obra ne seda. Ida nem mak estuda. Ao estuda especificamente ba laiba teatro, laiba música, laiba pintura, teatro, música e depois ia buat barak tang nebe mak sena mak tedian yang arte ne. Ida nem mak hau. Nebe se Indonesia ni ama boleh pakar seni. Ah, ida ne. Nebe ama barak lah tenen yang kata ni studi artistik ni seda. Nebe studi artistik ni nudar pakar, mestri, mestra ida. Nebe hau hatene uinsa, hanusa hau tu ter kritika, hanusa hau tu analis artista ida, analis obra ida. Uinsa hau tu hamri. Nebe dalam barak ita Timor si precisa buat barak. Nebe precisa ita ni estado, precisa ita ni governo, precisa ita rasik apoio ita ni artista, apoio ita ni arte, apoio ita ni arte ou ligação ou ita ni cultura. Tabel hamate. Pas tebes mana ita sei continue esse segmento firma. Dia mal sira firma ita acompanha publicidade. Hal parte nei ha ne Morris. Tamba mi familia mus ema negosio, negosianti, ha ni ama mus mudar empresario. Ema hutu te ma barak tete di China. Ha mus descendenti China. Ama mus descendenti China. I desde principio ni mus ema negosianti. Parece que husi de nema kau aprende. Kau aprende honia. Aprende o ensa a tu ser uma negociante, o ensa. E pronto, a uns gosta ser a nossa ita tu halo negócio ne a nossa. Ya, ele nem maka a unha gosto, halaiba negócio tamba o indian kata halaiba área artística, eh? Tamba negosimos precisa arte, anso enga diang kata arte ni oi oi. Anta negosimos te precisa kata itamos ten ser emada artística, unsa atu gere negosio. E negosio ne bema kau hili, halai liba restauração, halai liba restaurante. E nema kau implementa unsa hamistudo sobre arte. Então, a carácter artística tem ser halo ser ni obra, halo obra sida. A carácter artista tem ser única. Então, hau monta no negócio, hau halo hau ni hang dan bem hau ni criação rasi. Sendo que a hang ne iha narang hanesa, mai be iha ne hau carácter halo hau ni hang única para que seja emane bem makar hau ni hang soya fatin dan ne. Emakar, emeden memakar hang hau ni dosi, soya fatin dan ne.
tambah dinamik kita halai ba artistika entah halai hot ba negosio nebe ruane ligação tinha restaurante e temos ia pastelaria há ia pastelaria sim cafeteria e cafeteria processo mesmo isso ansa ne de quando hamai hau hare kata ka pastelaria portuguesa ne yene karu então o ensaio hakara halo para negócio de ne pastelaria ne ser barato para timoruang mos bele hola então ho aprender assim ka uni pastelaria ha uni doce ser ne fufon kon ho ala ho negócio ne usi pastel de nata. Esse pastel de nata nené, eu queria rasi que eu ia por. Eu ralo durante três noites, eu aprendi a usar, cria pastéis de nata ser a união própria, ou a união ingredientes própria. Então, eu ralo de nené, li o cinema, eu retanho a customer de mesmo interesse carregando em pastéis de nata. Então, de nené, começa 2014, 15, estou em Loron, eu mantenho na Fátima uma pastelaria, pastéis de nata e depois mostramos para bolas berlins. Então, ia bara que colegas, bara amigos, bara customer, bara que nem clientes, bara que nem caracan pastéis de nata ou bolas berlins, se eu só atendi e ainda leu uma bela ralo gosto. Então, foi de nem Macau, começa a criação da cata. Eu coloquei o negócio da Laiba Restauração, então eu quero continuar a ver a mate, a minha obra, a ver a mate, a minha receita. Então eu falo a minha pastelaria, mas bem a pastelaria de Nemos, a Mutu com a minha tia, a mim envolve a Mutu, o negócio a Mutu, o de Rensa, para cara catar, minha bela mate, a minha obra, a minha bela mate. Que é a continuação? Quem seria a continuação? Por esta vez, mana, estamos bela partilha ela mai ami com a ba. Está desafio maca ita soro durante ita la carreira e artística, não mos mai a negócio nem. Não é só não feita bela, ultrapassa desafios. Faz tempo. Faz tempo, car princípio o indian, car princípio kata. O bela halo de nem, mas be, o tem ser faz uni tempo. Se o baro o lahetan. Então, a uni pai, mati bien, sempre a tete kata. Cada uni coçar bem, vale ouro. Cada um coçar bem, vale ossa. Se o cara que está ossa, o tem ser pássaro onde coçar bem. Então, o tem ser amrik e luta e serviço. Serviço para bele reta. Então, how faz how ni tempo? How faz nudar how inan? How faz nudar artista? E how faz nudar negociante? Então, how lá o ida ne o insa. Cada tempo, só o filho para uma, calam, para descansa. Quando eu saio, é para descansa. Resto, né? Mas quando o filho fica, é para serviço. Quando é tempo para descansar, descansa. Mano, aí tá filho, filho, fala aí a carreira a artística, né? Então, tem que ter timor, tem indústria, quando vai da nene, se dá melhora. Então, desafio verdade. Específico vai para o mundo da nene, mas não sai daí. Verdade, da nene, a indústria, mas que se falta. Liliu tem artista, sira, e a musici, sira, cantores, sira. Se falta bara que é né e também da nem uma coisa lá na ba negócio é a lá na ba negócio a lá na monta restaurante da nemos how o negócio how sócio ou há sócio era a minha a noinha cara de um restaurante de mas bem how por noinha cara ser restaurante de a mila dong retang income barak então how loca entretenimento calang. Nebem halai ba weekend halai ba fin semana meloke live music husi live music de nemak po support artista sira kata artista sira mai kanta tira DJ si nema sira bel hetang tambai tare kata si falta industria de nem industria musicais si falta buat barak e oin audiang au hala entretenimento kario hau ye objetivo da kata biasa nem. Dala rumah ema barak fo protesto di sana. Tambah seda ma klori artista sira internasional mai. Tambah seda. Tambah ita falta industria. Hene. Atu bele suporta artista sira rai larang. Então, bolo convide. Enquanto artista sira la saiba rai liu, bolo rai liu mai. Gasta osang ituang. Mai be, ita bele.
Foi de nem rafo parabéns ba e hoje foi da convida juca o Mikes mai. E René, ita no ende kata ai selo sira karo. Verdade, selo sira karo. Mai be, seita la selo sira la bel hari ita ni artista sira rai larang. Tambe de nem foi da dau, hau agradece ba nai corterial, ni a Lore nai corterial Oliveira, ni a nudar presidente comissão. Oni equipa sira sira mai René. Hau bolo hau ni artista sira kantor sira. Barak mai kanta ene dia. Hau la fofi, mai be mai haturi minia. Talento, mas é tudo em milhão. Já que nem mais ona, bele nem rona. E nem mac, minha foto do Nick, artista ida Eduardo Nunes, minha cara que suporta Eduardo Nunes, também minha foda kata dia. Wow, minha liang capaz. Até Eduardo quando canta Rosinha, né? Minha liang as, juca o Mikes até te dia, hatun, minha hatun tang, juca o Mikes de hatun tang liang. E nem mak juko mikas kon atu fila akar bolu nia mai e husu mai hau kata temak suporta nia ni halu tena ni gravasau nia nei kalai hau dia nia nei iha mai be sai baliur la ya ni dia precisa ni lor nia sai baliur hau dia antau ita bot bel suporta sira siap per suporta nia akar kalo gravasau sai barai liu e de nem mak objetivo hau nudar feto entretenimento feto nebe mak akar loki yo bolo artista sira mai e internacional mai e da nem objetivo tania nebe a usuba comunidade a usuba povo nebe makano indian kata bolo artista per selu karo da la ruma la os osang us estado mas be amirasik ma buka per selu a cara ko tu na ita dia negosi ita mesti ser hetang income ne mas be un site to negosio mas hau quando halo hau kar po benefício suporta artista tamai da nema kaunia haunia kare haunia curso suporta artista sira análise o ensaha tulori artista sira sai para un dia itela tene kata industria musical belene o in lorong ladung tamai ta foi ma independência precisa lá buat barak alai alai ba buat barak ba alai ba buat barak kita precisa implementa mai be nudar hau fetor nudar hau ema da artista. Por que não? Haula suporta. Por que não? Haula implementa, haula tau haun seda mak hau hetang hau ni matene ki a ema ni rai. Hau mai tau hene. Pas tebes mana significa kata kita presidio tebes promovi teninya artista tu mundo bele conhece li si. Exatamente. Tela presidio hene tu si parte governo. Na precisa. Eita bele hakat da. Bele hakat da dau e hetang ta quando hakara governo la tuirita. Mas be ita mak tuir para aproxima governo para hata tene kata sera mak falta ba ita. Hau sente kata kada governo india nia ho idide nia serne lei. Seita baia patin dan bemak indikada dunik ba artista dan hau sente kata ituang ibara estado o governo sempre apoio e ne hau kulia kata hau mus nudar fundadora ba grupo cultural wewik wehali e ne ami lori sai ona labarik barak jovem barak sai sai berai liu benefício ne be objetivo ne be ma hau kara tau prasira para ke tera e meu talento level ride se enquanto a cara dança mas bem o objetivo é tu saiba conhecer a rai liur quem sabe dia lori experiência nem mais implementa vamos ulu mudar membros e a grupo cultural sira ou em lorong sai fundadora ou em lorong labara a promover jovem sira a promover jovem talentoso sira sai ona e começa na hackathon halo sirania grupo mesa e ane mai how orgulho tebes kata bel sucesso ida ya dia kwa na hita kulia kwa na bahirak ne mana mos bel partilha ela sema ka durante ne suporta mana ia mana ne estudo to me ia carreira sira hanu ana ingrua felizmente kata ka no ana ingrua ne be mag compreende los ida 16 anos ida 10 anos mas você compreende será mac how ni moris how ni mundo no dar artista você compreende e nem mas você suporta da luma how ni serviço da luma how tu mo na base bahane sang feito entretenimento ida alaiba halo performance buat barak e sira ho calma kata
mamahi ena ba tira nunca incomoda hau ituang. Ia nei mak valia tebes katak sira ni suporta mai hau. Katak hau kon hamrika ena ba hau ateni katak sira dia. Ia len disu hau ni familia suporta, hau ni amigos, colegas sira ke barak tebes suporta kada lia fuang ema barak dia sene. Ini lia fuang mas kada lia fuang nebe mak dia. Porta nina, obele nina, hau orgulho bo, iya nei mak poma ita katak dia hau tenki. Tambah iya ma barak nebe mak fear hela hau. Iya hau tenki salah tudu katak. Confiansa nebe mak imi tau mai hau. Hau tenki halu buat ida nebe mak positivo. Correct, teve semana. Tem mai mana bele. Poe la motivação, iya halu peto sira. Ini wong sama katu bele. Promove sira niya kapasidade ya sira niya karira sira. Oke. Ba feito sira on so ing hau diang katak. Label tau. Halo iminiang gida nebe mak sayusi iminiang. Hakarak halu betiri akarak ser negosianti halo. Akarak dansa halo. Akarak kanta halo. Enquanto obele halo. Label moe. Hamri nudar feto ida katagi hau feto hau moe. Sekarik perbele fansa sang estrada ibu hamri. Kata tambah sera. Osang nane ia fating oto to bel buka. Fating oto to bel buka kuando o ia forsa vontade ia kar hamri. Ne duni hau ni kolega malu hau ni alim feto bing inang sira kata ke. Sera mo komei o ten ser luta. Seo mei o ia fating de o se la ba fating ida. Mehi, mai be, luta para realiza. Bebe, Shimano. Ia segmento ter mai da se tamo clean con a vita di familia. Tá bom, Diag. Ok. Bebe, lungiamento, irmã e ta campanha publicidade. Segmento de Cruzneita se atene hamutu con aba mananina nia familia. Yuk mana ita bele pahela ho ami con aba ita ni familia, composto gus si se sede. Ni familia, te ami yatu dia, ami nainei. Infelizmente ami wankia, ami namang matena. Ami ketolu, mani tolu, kabenaing hutona. I hau nudar single mother, mãe solteira, ou anda em rua. Entendido, né? Ou anda em rua feto roto. Ou anda em rua feto roto, ou em rotete. Ida 10 anos, ida 16 anos. Depois teve semana. O ensama que está bela farra tempo entre carreira, ou está na família, e está na feta na rua. Bem adiante, né? Farra tempo difícil de tua. Mai be so in di han kata ka sinai rua lebari kida ne be ma komprende makas sinai rua juda malu liliu han on te tobot sinai rua naran fara yara mori so te Portugal sinai rua komprende exatamente how ni moris exatamente how ni mundu e ne dunik how mos nunca fahesira oinsa atur respeita na fatin nudar hau nudar ina mas kata sirni amang decisão selu mai be respeita na fatin sirni amang tamba udi ida ne mak bele halu sira bele komprende hau ni mori kata enquanto hau labele bandu sira mai be sira mos ten ser komprende hau ni mundu ne rafik. Bila kwanna Teliga fala itania oan feta na rua sa metodo edukasa maka tu uza ho di eduka sira na rua ilio atu sai joven ka feto idene be maka firmi mantenho principio no sucesso e sira ni futuro. Metro seda comprende sira. Po decisão ho di sira mak poti, mai be decisão de be mak responsabilidade.
yang be makau nu dari nang manteng na pating hari na pating. Sedang maksiran decision dan be mak valia pena basira ko impactu positivo mai hau dalang luang. Mas sempre ideki komunia de 10 anos, mai be ida bot nye tama ona iha mundu ida ita bolo adolescente. Ia buat barak, mai be sempre amin neng rua kuliah. Sempre hau kuliah honia, nunca quando katak diang para hatu diang hau ting ser ko lia fuang nebe mak makasti tuan para nia bele atene katak gidene sala hau fo. Mai be enquanto hau bele conversa hau conversa. Hare malo nesang kolegas, amigas, mai be respeita hau nundar inang na fateng i hau respeita imi oang. Metu seram ka idane hotu katak ema tete yang katak edukasau si inang ama tambai dane hau ko uluk example basira katak le puang idane be mak obrigada ko licença desculpa idane importante teu inang na mahalo sala teu inang na maharuka hau su faz favor teu inang katak hau halo sala i tuang katak hau sai tung silinya nudar inang ida hau su desculpa. Ida nem mak sira bela aprende katak afinal disculpa nene los amiki de hau bele hau ki nie bot men yus disculpa ida nem mak tau nebe metu sira nem mak hare katak sira feto tambe bot ne dia klos hau mos gosta ali marusira dalam rumah kona virus ya virus ne sira tete katak hau bele foti todala tolu kona bul sira narang mos bele todala tolu. Quando bela halo halo keras, la bela fuat tete katak dan sene. Ursida hawa tete tena oda la tolu. Ma be toda la tolu ma kola halo anta zero bela tau isir ne mindset katak dia. Dia kela ni hirus mak ne de tona. Ma se kona hawa tete dia la bela halo ursida hetang dan sene. Hau tin sar halo duni ketang sene per asgir tira tin sar tene katak. To ida ne ni bolu na sama tin tau da la tolu hona e pukenye tin sar halo. Ebe, mas insima da tudu nudar amigas, nebe, hau interter sira amigas dela ruma kona halo na servisu, au di mikila na bauma, tena ruma mus lali malu fila bauma, enquanto kona hau tama, tena ruma ide kik nima kontente mama, anta ne, nebe, hau sente kata, nis kata kau kole, au fila ba sir simu na pateng au pura, nebe, la iha ida ke, ne, la iha de kapalta. Mas que halau servisu koleng, mas fila ba uma wa hira hare oan sira. Sempre contente. Sempre contente. Nebe sira ma nesita niya, pinya mangat. Ya. Sim, sira mak suporta tebe, sendo que sira hatene hau ni manera de ser, sira mak gosta, sira mak hablo gosta. Nebe sira tene kuando hau servisu, sira nunca atu incomoda hau. Sira mak ne liliu ida feto bot ne, mi hatene manege. Nisa sang, nia tene manege o insa ona para atu sere peto atu sere bim botira. Nebe, kuanu ni hirus ni aling, nemos haula bela tete dian katak ne oni aling. Mai be, dala ruma o tete dian kujadu kule nio di dia. Mai be, haula bela baya aling mos, la bela tete katak dian hausi aling. Aten seria klarang, para que seja sera. Para nia aling, bela tauk ni bing, respeita ni bing. Tambah ida nemak hau halau ohing lorong ibing kuliah sera banyak aling ni aling hakuru gal rumah tu ni tau kini ibing duke hau. Tapi ida ne los la impact tu mahal tambah ida ne dunik tambah hawa karak tau dunik kan sana perak seja kon hau laya ibing bel hari ni aling. Tepas teh wish mana timai tebel emos pahel la mensaje ni liba malu peto sira ne be maka forma una familia o siran be maka iya proseso da tu forma familia, tu mes tiraninia ia uma kain ka ia familia buat ho tu bela ho dia como ni sa solo ko one siran esa ho mana how level for example ida how level kulia ida tam haumos forma familia mai be infelizmente to ia la haula dia ne dalang klarang to ia dalang klarang go to ia inicio nebe haula ye ken sou eu atu atete atu atete. Nebe, ane sangkari kan sa inang ida mesa, hau so atete dit katag
decisão só não é bem com pote, é uma decisão. Qual pote é uma decisão? A cara que morre mesa, cada haula coi a tu é mandatária, nina nem privado. Haula coi taca também. É uma baraca tem haula muda ali na mesa. Pai malu, mas be decisão não é bem com pote, toda, mas be fura. Kata kera, awak tene luta onsa, ada orang lorong, tidak mau kafoti, ni hanya decision rasa. In quanto la po impact tu ba komunidadi, in quanto la po impact tu ba sosiedadi, hau po. Sekarang po impact tu mus, ni hau niang. Sekarang hau hakat maksala mus, ni hau niang. Ni be atu kuliah dia, atu forma familia, ken so eu, atu kuliah. Ni dunik, hado mi malu ba, in quanto bele, kuliah enquanto me vele pulia e me resolve a mim uma reunião uma casa neona me vê há também há ia boa tira me vê uma cafote me vê cada é uma ida foi ida que tinha decisão foi ida que tinha problema a me vê há o level a tete me vê se quer para vele enquanto se mato forma pulia ba malu há o leia será exemplo dia que dá tu pulia né me vê te quer para bele salva te quer para bele dia há tu halau dia quando la bele how la bele a tu continua também nem há foto decisão selo pitua mas vê há contente com a decisão tá com em lorong a bele realiza buat bara quando há sai husi ida né há sai ser relação ida há consegue halu buat bara ambas era né reunião a consegue forma reunião grupos barak a consegue forma um negócio a consegue haré reunião que toda uma coisa da canta nia canta fado para Alves para Leon Alves e consegue dar nem orgulho da mãe ao kata ao Lorinha tai a Lorinha Kalang ao suporta artista jovem barak mas bem afinal das contas, não vamos lá com ele. Cada dia, a união ser artista, vamos a querer ser artista. Ou em Loran, ser uma criança, adolescente, ainda não bem, uma canta fado, que vamos lá, imagina, cada dia consegue cantar fado, e ainda não é orgulho de a mudar em uma mesa aqui. Cada dia, a bele, a mesa, a bele. Los, não é bem feito, né? Nha tu sede tanto mesa calai nha sempre bele tamba bele. Nha natureza né natureza humana ida que única né só humana dejan ser mulher única ser então, mulher única né claro teves li du semana nha experiência sir amigo tu acompanha e ta nota sim. Teves e a mudança barak na beke mana halo e liu ia mana nha carreira sim yeah. Si artística mas ia negócio verdade também já nem kata ga quando ita mesa kona, ter to mesa ita labele destaque fatinina kata hal tinser triste atau tinser tanis, mai be hawa kar katuru kata hau mesa kmos be hau bela halo buat barak hau labele tane lima uluk hau forma familia ida la consegue, mai be labele sai razaun ida kata hau la consegue ona jadi hau mesa hau si la consegue na fatin, ne be kona mesa sera unika Aval botir que diferente para que seja será. Há um homem quando bot me orgulho mais há o kata há um nina mesa mais bem há um nina halo bot barak há um nina o orgulho mais há. Há é mas ele orgulho há ao agradecer mais bem principalmente há um homem agradecer kata afinal das contas há um nina se lá ele dá lá ainda né há o bele dia é mas tem me quer me há um nina. Pas teve semana. Dia belum jemen liu malu feta potensial sira ita rona ona kona ba experiencia conhecimento husi mana nina leon ita tene kata mas ke moris ni ya desafio oi oi ya problema oi oi na beke ita hasoru mas wain hira ita tau principio ida ya ita nina an tier kata ita sebele ultrapassa e liu anessa wain mana nina hata tene kata ser homem ser mulher na mesma ka única. Então, ainda não é importante teves, e liu e o mundo ainda não vem mais cá, de dar um competitivo teves. Então, nós enganamos a Sangue e agradeço teves, Bamana, minha disponibilidade. Nós, Bamalu, que se derrota, não vem mais cá, assiste, ela programa ainda não é. A Caracató, a Adriana Garcia, muito com a equipa, não vem mais cá, serviço, lá, a Luga, a Tó, obrigada, Uai, não, adeus.